Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning August shata 21 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Manmaw mare kaw nna kaga mare de pru hkawm sa hkrun lam ni hpe August shata 20 ya shani kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni pat hkum da ai lam hkrun lam hkawm masha ni kaw na chye lu ai. Manmaw kaw na Myitkyina hkawm sa lam gaw hpyen majan a majaw lai wa sai July shata kaw nna kadai n hkawm sa ai rai nna, Manmaw kaw na Mandalay lam hpe sha madung hkawm sa nga ai hta, dai lam hpe mung pat hkum da ai lam hte, Manmaw kaw na Loije hkrun lam hpe mung bai pat hkum da ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Manmaw ginra masha ni gaw ya aten tinang mare kata hkawm sa hkawm wa pyi shim lam n nga yak hkak nga ai. Sumtsan kaw na Manmaw mare de hkrun lam hkawm sa na manam ni mung sadi maja, shiga sagawn nna she hkawm sa ga nga nna ginra masha ni tsun ai re. Myen hpyen gumshem ni gaw August shata 19 ya shana daw Myen hpyen karum sanghpaw du shang wa ai kaw na mare kata shim lam la ai lam hpe galaw nga ai. Shim lam la ai ga baw kata mare masha langai hpe mung hkap jahkring ai kaw n hkring ai majaw nga nna gap sat kau ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni Lashu kaw nna Pyithu Sit ni hpe Jinghpaw mung de hpyen karum na matu htaw shalai nga ai lam shiga chye lu ai. Hpyen karum lung wa ai Pyithu Sit ni yawng hpyen mawdaw 16 rai nna, Mandalay kaw htaw kahkyin nhtawm, Mandalay kaw nna Jinghpaw mung, Manmaw de woi ing nbungli hte bai htaw shalai nga ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen n-gun jat la na matu yak hkak ai majaw, Jinghpaw mung hte Kachin sub-state kata hpaw da ai Pyithu Sit ni hpe jaw nna, hpyen n-gun jat la ai lam jingyang galaw nga ma ai. Myu mare kaba ni kaw shana aten hkan mung wam hkawm ai mung mare masha ni hpe hpyen lahkawn la nna, hpyen n-gun jat la ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ya aten hpyen majan byin nga ai Myitkyina hte Manmaw lam mayan hta hpyen n-gun jat dingyang re. Ya na zawn, Pyithu Sit ni hpyen n-gun sa ai lam galaw ai gaw bum nga masha, tayin ta shada hta gasat hkat shangun na masing mung rai ai nga nna, mung masa hpyen masa maram ai ni tsun ai kaw na chye lu ai. Namti Lambraw Yang pat jasan komiti ni kawn woi awn ai hte, Lambraw Yang mare gawknu kaw amyu shi ni marai 30 kani namhpam pat jasan hpung hpe hpaw la lu sai re lam, Lambraw Yang pat jasan komiti tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Kani namhpam pat jasan bungli galaw ai lam hta, kawa la ni hkrai galaw yang ningra ai lam law law nga ai. Kani namhpam gaw amyu shi ni kaw nna hpang ai re majaw, amyu shi ni nan jawm gasat yang she, grau na awng dang lam lu na re. Kawa la ni gaw hkawm sa tsun shaga ai lam hta mung, amyu shi ni daram n lu tsun shaga hkawm ai ahkying aten re majaw, amyu shi ni nan shamu shamawt hkawm sa tsun shaga ai gaw hkrak dik re ngu mu maja nna, amyu shi kani namhpam pat jasan hpung hpe hpaw ai re lam, Lambraw Yang pat jasan komiti sara num langai tsun ai. Hpam gaw, amyu shi ni kaw na hpang ai re majaw, amyu shi ni ndai hpe jawm gasat yang she, awng dang na re, ngu na anhte myit mada re. Kawa la ni gaw hkawm sa hkawm wa tsun shaga lam hta mung, amyu shi daram n lu shaga i, n mai shaga ahkying aten ma rai majaw, anhte kanu num ni tsun shaga hkawm sa lam hta gaw grau na htap htuk nga ai, ngu na ningmu dai hpe la let anhte ndai Lambraw Yang pat jasan ni ndai hku na woi hpaw ninghtan sa wa lam re ngu. Lambraw Yang pat jasan komiti ni kawn aten masa namhpam pat jasan ai bungli hpe galaw nga ai re. Kani lusha masha hte dut paga galaw nga ai ni hpe mung rim ahkyak la dawn jasan ya ai lam hpe dingyang galaw nga ai. Lambraw Yang mare kaw gaw kani lusha masha hte dut paga galaw ai masha gaw n nga ai daram re. Lambraw Yang pat jasan komiti ni kawn namhpam pat jasan masing galaw ai hta, 75 ya hkainung daram gaw awng dang ai nga nna tsun ai. Lam Braw Yang Pat Jasan Hpung ni kaw namhpam pat jasan bungli galaw ai lam hta, masha law law hte wu wu ji ji rai galaw awng dang lu na matu, Lam Braw Yang mare kaw sha n-ga, makau grup yin mare kahtawng hkan mung, kani namhpam pat jasan masing hte seng nna, ningmu jahpaw ai lam, namhpam pat jasan hpung hpaw ai Lam Braw Yang Pat Jasan Komiti ni matut tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.